Вырынты халыха хиперцемеха на тени лертме чын-чын чытмах. Сендер варенче туристсем пулаган палла вырында щене объектсем худагайрыш. Хулари святой троица яджебе хизеплене гене авалхи джиргеве пинге жичер жирымыш улзенчех тунадеша. Шивыхрах сендер живы урлы хузанды дуру амыша яджелле часовня тада таза шылкуш вырнашна. Саваплы вырын шулзерен пинжер дуриза илердет. Адыл дырық парахутба жүреген зем күндан чарын мазыр ертмеші. Патшады вежіне хабарза шак вырына анашы. Авалхи жүргі бе часовнена шихындараган кебер вара юғынны бұлна. Теревбе жүреплетіні тайлық юбазем шырзек айныран еванаслаларна. Күнбірге бір ойық каялла каласагдарнычы. Шак пілдерішлі жулашын етме кыжал федерации хысның жен 2 миллионда улчыр вун веже бенгенгі ойырна. Анжақта подрядчиге авын уехінде шеш палыртны бе, халық эш кая юлза бұшланны жын бұжырғанна. Кепере юзама бұшла зумен, чынақта бұжырған ұзым пүлчеш. Легаламала аукциона ертермелі вағытсымды зылзагарыш. Подрядчик енженінде биде мен галас келеді. Аван подрядчик лекрешсіне вағытраду за ертермен май келчі. Контрактыра кадартны сұроксын бе же бұрнышларымыр. Сендер бірі халықе биде кымыллы. Шагынзадыр аган кажы малданхи киве кеберден темеше худ чирепрех мұнашлын гурынать. Тимир конструкцирен бухныскере Раши халық фронжен хастары земде пызық хақ бачыш. Уяв халықы она савынышлылару дұрура ұшры. Хулай жа кебержыр бұрдай маш кенесіне. Шинзем хулана тухмазыр бұрдай маш. Зем шихыну күнда тюрі шул болы. Кашмада биде илемлі болса. Камылла шинзене лайық тұзы бана кашмаш күн. Күнда көжалы хулазыне хытлылатмалы патшалық программе бегілі жүлін чила ештуна. Сұртчы не хабарзан малы картлашка зене женетіне, сукмаксыне асфальтлана, шыны юбазым ларца шуды дыдымне улыштарна. Унзыр бүшне Чаваштин ре энергебедевіштереген компания бұлышны бе шак купелі женетіне. Таза шылра кашны кунах шыва кереген зимбур. Туристын бетха бірін хуланын умай келеші, бірін күнда чи лемлі вырынды жұтлады батыл тарығын же. Күнда шыва кеме жүреген шынзым де бүден умай. Сывлыға хайзіне ұпырас деген незем бізем Чыннебек чүн жеререн әне не шеш, што жағынды источник сен бізем Чыннебек тешінна чертме, вығыват парат теші бізем. Пұрде шағында келзе көрашы. Халей бірізіне харамазырақ. Шак кеберурлы кажарса шак кенне купелсе не деген тартма булдырат бар шак илемле пусмас не деген тартма булдырат бар кунзыр бушне пирин шолох вурамне кашмалы кепер кышалах строительзем тума бушланы и бир кышалах узне туза бетерет бар унда машин зым бекаш жүремеле кебер булат Авалхи хула хойын пілдерешне жухат мазыр шулзерен адаланзақ бұрад. Кажалғы насындыр вірінде туристен хрехпілік карабы жарынна. Малашыне візен ежі тада үсмелі. Чавашингыларым вали Алексей Енейкин, Вадим Владимиров.